You have come. Umekuja kweli ya leo. Sasa awe leo umekuta na nani huyu? Mura. Okay. Kweli ya leo Mura. Nzuri. Mambo? Wewe inakaa ndio unaelewa town. Eh, Ulijulia wapi Mura? Ah, ningekuwa ni matoke. Eh, Akaangulia matoke alafu akaambia ati gocha town. Sasa Akamua si sana. nilikwambia usikuje na hii nguo hapa. Si, jana ulikuwa umevaa vizuri. Chianga chiruse na asibete nchiometi. Hebu kaa hapa. Uko na ushamba mwingi. Kaa hapa. Bana hiyo yange yenembe. Sasa hii ni nguo umevaa, unaona kucha hapa ni ofisi, nilikwambia ukucha hapo unakuja kama umevaa vizuri. Nje na terunsa. Sema Wacha huyu akae hapa tuongee naye. Wewe simama hapa. What is your name kwanza? Naitwa Mura. Mura, very good. Stand there. Kuja kaa hapa mama. Good girl. Lakini hizi nguo hizi nilikwambia usifai kuja hapa, sawa? Elinabwa tena asibete na anike. Okay. So shida uko nao ni ya nguo ama ni kuvaa vizuri? Kuna nilikuwa namusaba nende ngwe. Bana tima ituo isoka usina chianga Kwani usiche ngwe Huyu Mura ni nani kwako? Tumasani ona. Okay. Mura pale ya leo. Mtoto Wewe unaishi town, unakaa home? naishi tu kwa. Oh, wewe ni mtoto wa town. Sawa sawa. Sasa eh, tunataka kumpeleka huyu somewhere. Si tuende na yeye juu tumekuja na yeye. Ngoja kwanza, nataka ku- kutuma sasa. Unapeleka mtu mwenye amevaa hivi kishamba? Huu unaona amevaa vizuri eh? Huyu hata anafunzwa. Nani anamfundisha? Mimi. Oh. Sasa Mura, nataka umpeleke huyu salon. Nimpeleke sana. Yes. Atengenezwe vizuri smart. Na uende umnunulie nguo zi- nguo mzuri tu. Unaona vile umevaa smart hivyo. Na yeye afai smart. Na umnunulie viatu mzuri. Sawa? Alafu mlete mpaka hapa. Hiyo pesa ni yangu. Pesa ni ya kwenda kutengenezewa si yako. Tari Wacha antingirira. relax. Hii hii ndio ya kutengeneza nywele. Hii na hii na hii na hii. Ah, ngoja hizi tatu mnunulie nguo. Na yangu. Wewe nitakupea yako kisha mleta wakati umetoka naye salon. Yenye yako na wewe ufiche. Nile rangi. Kuna rini tanguka chini. Tigo chine chianti. Nitaanguka chini. Ya, chine chianti. Tumeelewana? So unajua mahali unampeleka salon? Eh, najua. Ah, very good. Ndio upeleke utengeneze vizuri ndio ukuje. Na uache hii ushamba ushamba uko nao. Behave kama mtu mwenye ameingia town. Sawa? Wana nako gechire. Ah ah. Kuna rini tuende Hujavaa vizuri lakini sawa. Tuende uchukue roho. Lakini wewe yange yose na ronganje. Umunulie nguo mzuri vile nimekueleza. Eh, na unamsaidia ah, kuunderstand. Tuende. Bona baba eh, abasani bane bagotokongwania inche na omonto osikire inche mimi ni mtu heshima tobasa kong'ana nde aibu kwabekana togokwana onyore tinago tigokwana bagokwania habari yako unasema I'm fine. Usemberi mame. Ah, you say I'm fine. Habari yako? I'm I'm fine. fine. Very good. Igorio kaiga. Ngigwete okori baba. Omanyete nakoreta iga out rero, orarore naki abanto bande bamete. Konya koirwa hoteli buna iga ogende oisaranse iga osabe egento orie. Eye na hoteli? Eeh, iga na hoteli twacha. Konya koragera iga bori iga oragere bori, tete rero nkogorere egento bori oragere kabisa engoko bori iga engima oragere kabisa, oigwe buya. Tokware gonsabera engoko yane engima naye eyaye engima. Koreterwa ore eyago tari gose nokoria. Inche nabo nkora, naete ngochia narara nchara amatuko ane. Aunty oria iga ekororekana agosumbuete sana, riria nagotebetie otige kwonia amatoke nkwatigete? Gose nigo okonya kwonia kera rituko? Nkwatigete? Ngochia inde naone lakini, neri ntatageti omanye. Bono, korantebie ng'a naki momanyete aria na aunty yago. Narenge nka. Mama agateba namorosirie, lakini tantebetie ekemanyererio buna namorosirie, antebetie ng'ende nkore egasi ya oboreri town, nanyora ebesa namotomera ogora nere esukari. Bono naki kwagatogete bwanti yago iga abwo eye ogosukwa. Gose noo antebetie aunty andigerie egasi, akaa aunty agateba bono egasi teiyo ninche omokori egasi oye. Igo bono buna ogokora aria egasi kwane na amatoke ogokora egasi ya nyomba naende kwane amatoke. Bono sai obosani bwao botaracha ase nabo ngokwana. Eh, kwana aye ntebi korantebi kwansa namanya. Egento eke kiangokia. Eke nakio omanyete gekorokwa? Omanyete naki gekorokwa? Ngeria okong'enta. Lakini naki nomanyete naki gekorokwa? Nere ebikoroto biago nebiya. Nonya naye maa bono omoiseke oria natome gochia kogorera ebi chianga buya, ebe eyanga eye akogorera iga ere ensinini bono. Omanyete iga ase abasani bane obwenerete kobeka eyanga ekomachi goika iga iga, aria omonto atari korigereria gochia imaa. Ontebie buna eye nero anchete. Nonya egekoroto eke mbuya akogorera, oria ekororekana namanyete amang'ana etown. Nonya na edress eye nabo atema gokoregereria engiya igo, bono inche nkoira nchibeka nkogorere chianga chingiya kabisa na ebikoroto ebiya. Lakini ntagete obange, otame Ebinto korwa ebi iga aria ase ambekire eanti yago, tindi gochia goitwa. otame korwa ase eanti eria yagocha, oche ne chianga, ngende nkobeke ase egete iga torabere komo. Oroche tingonyara gokorenda buya torabere komo. Ng'anye korwa mwanti. Bono bosa ogotama, ki okorigia ororo omonto omonto ogochandete? Yaya mama ntankaneti antebetie mbere oo. Aiga town mama omino taiyo, bono omonto oria kwanyorire ogwanchire buna inche nagwanchire igo omanyete aye bono nagwanchire ore omuya, nagwanchire ogwanse obwate amagoro amaya sana eh. Yaya. Konya go smile buya, mambia bagoaka ebinto ebi bikorokwa chi makeup, mbabatebi naki egento gekorokwa? Igo orore ondangerie ewaiter kwanza erakoretere egento, orabeke iga boria egento ekiya ekiya eh. Iga ararete edrink, omanyete edrink? Ah Amache. very good. Igorere iga obekere omwana oyo koreta taranara binto ebi buya. Tinkonywa iga. Aa, ekerasi eke naki yacha rende. Ekerasi eke buna kere ekenene iga ndabeke rimo tekwera. Ngokobekera ara aye. Kanya enchara aro yandire. Unajua Kikisii? Yeah, yeah, yeah. Oh, sawa sawa. We mwekee mwekee. Hapa nilikwambia usiniipishe. Ah, unakunywa polepole. Akiwe. Nyingiye. Ndiye kwanza. Ase kobana nkonywa pole pole. Nagoteite obasa gonsarera erieta inche na omonto bw'heshima. Igo tinye. Roche buna na- nabekerera igoro nanya gokonywa, naki obwate nkwansa ere? Na inche nabo nkwansa igo bono. Naki nagotebetie nagwanchire aye bono ntete gokoira, kobisa ase gete iga torabere komo. Bono, naki Naye orakore gwancha. eh, naki orakore oroche osoke na ebinto biakoruga aria bwe aunty agocha. Ochi kong'enta pi. Nkora ake inche ama naye kwaba omonto omonene bono. Naende otige obosambo obonge aiga ntown goika orengereri buna omonto ore town, tiga korengereri buna omonto ore reserve, naki oroche gokora? Aye nombuya kwaigwa naye bwango ah. Tinkwenda omanyete nachete na omobuko oria bwa okogorera chinyeni, nabo nkoenda chianga chiane ninya chioka chire. Obeke ime, riria ogosoka ng'a na amatoke gochia konyocherana. Ndiragochia ndagochia ntiranchire. Eh, igo oche, oroche ndi ogocha, mambia gose mambia. Arachi kombwata rende omanyete Takomanya. ntirantigete enchara. Monto tamanyeti aye otamanyeti. Ntomanyete nere ensemo egakandetera endagera alafu agachaka kong'uta buna are omosani one. Bono otaiyo iga aria naki arakore amanye ng'a nong'ai gwachiete gose aye ogocha rioka. Togocha? Naki oigwete omoyo igo torasiboka togoche? Ekero nachire. Eh, kobeka ase gete iga nkogorere chianga chingiya, Nagoteba kwaragera kiang'a buya, egasi, kwanyora breakfast nagosuberia engiya. obisi. Eh, nabo ngocha gokwa egasi engiya goetania eria ofisi eria na egasi embe ere. Inche ase nero ntaete kobera ang'e na ase oria naria aunty atanyora ang'e. Yaya, okorigereria egasi engiya, egasi engiya, cheers cheers, chineke, aye baba, bono naki gwakorire baba ah boa. Gose enge Lakini gwansa. ntagete nko nkofundishe buna okomenya town, town banto mbari komenya buna omenyete igo obwate obosambo obonge, okorabie efiga buna omonto ochamegete eng'encho gete iga, koigwa? Natebete nkoba Bas, omonene. igora bono echuisi eyio iga, omente gasinini iga, gote naki togokora. Igora iga abwo gora, eh. Ekefuniko ekio ogotania iga, koigora ng'ora igo, eh buna omosongo, bono aye tokoba omosongo ekero ore town. Natebete, nkoba omonene. Basi esani. Tigoichora bono. Esani, tiga ngotebi, bwata eglass kiago, beka eywo igoro abwo ase emesa ngotebi. Bogori, basi. Togokuniga eglass, reta gocha. Kerate kare. Yaya reta gocha aye nkworokie. Ekero ogwaka iga gwateba cheers, tokore bono boigo. Teba rende. Ng'aki ngoteba? Cheers. Cheers. Okonywa gasini gasini endagera echere, bono orakore ng'aki naye okorusia egento okonywa. Teri eye okonywa naende endagera ngocha ere osinye gokora. Enchara yandiete. Okonya konywa ng'ora ng'ora endagera echere, kwaigure? Bono toigwananire egento egetang'ani, kogenda ore obogorie ebinto biago korwa iga are ase eanti yago oche, oche mpaka ofisi aria, taibo? Chianga chiria ngorerete ngochia nachio. Kera egento aye okoboria kere egekiago, aye keri kere ekiago okobogoria igo osoke, ocheranie aria ofisi, taibo? Manye gokoira ase geteke ase enyomba engiya buna eye, hoteli Chianga engiya chiria tomenye chiane koma onye chimbe komenya ororo. igaa, aye ogontebia ng'a ting'iche nachirochio. Chiria chimbe aye ogotiga nche nche nkogorere echinde. Tobwati gento Neye orabogorie iga ke kere kiago? Neye yoka kwangorera. Koratiga nare akoboria kwanza, esukuru erenge gwatigerete tegerera nimanye ng'a ingochakera gose na esukuru ngokoirania, gose na egasi ngokorigeria, chibesa chirochio nchire oo tokumia amo, Okong'ira chibesa chisaine. esukuru gwankonyire. Erenge gwatigerete egere manye naki ngogokonya. Nonya na omwalimu naki ngoenda namotebie omwana oyo Abantebe atigete esukuru. tingotebia abanto irenge Inche natigete bieka ogotebia esukuru. ng'a omwana ogotebi ng'a ora gose naye Bagochi gonchaya.